Sika ka no tente diferensyales. Iso asanta madda ni tanak. Wan nga ro, Tony. Mano natawan nga dintin nata. Gumawan pala tanak ta. Naliday ti pagtagangan no kan anak. Pasensya ka no di ka maipaayan iti anak, Tony. Ngam adda pa'y solusyon dahit na. Mangampunta iti bilang tanga anak na. Jak kayat timang taripato iti ubing asal ang naggapukan niya. Kasano nga ro dahit na? Katjak mat makaanak. Ato ti pamuspusan halis. Please, mawatan na kumahalis. Sayang ti puli. Nujak makanak. Tony, Magpili ka. Agbabayak. Kat sinahan kan. Wano mang puto takisi sa bali a babae. Ngam anak laang ti kasapulakan ko na. Panunutin timbagak. Alis. madlaw ana upay ti asawa kanya. Anya ti aramid. Nakaumay ka mo, friend. Ken apay alimlim tagdagita matam. Adda problema, friend. Ay na, friend. Mabiglaan nga rod, ha? Pasigurado nga atigdog nga oras ti panagsaritan ta. Iso mangisagana ak iti pagsangwantang agsarita, friend. Aguray ka, wan? Ken, umanugot ka. Asumapol iti sa bali apututan na. Diyak kayat asina anak ti asawa. Ay, Iso nga ikarigatak nga aklunan ti kayat na mapasamak, friend. alak, friend. Apay nga. May tulad ng aramidan ti kasadyakan ka. Ay ayatag ti asawa, friend. Nakasagana ak nga agsakripisyo para iti pagragsakan na. Ala, manmanumit ti asawa kasken ka, friend. Sana bale, taanak laang ti kasapulan na. Tanudyak umanukot. Panawan na. Kat agsapulan iti sabali a pangisukatan na kanya. Ay na, tsak amo ti sawak iti dayta. Nguntim ako nakat kastol, friend. Kasaritam tu pa maminsan di asawam. Parang makonsensya kat masyan ka. Siyempre, nasakit ti aramidin na. Alukuyam, ang mangampon kayo latan iti ubi nga ibilang yung anak yung. Amo kun ti ugali ti asawa, friend. Noan niya timbagana. Ison ti aramidan na. Saanen nga agbaliw ti pangadang na. Agyaw mo tamawatan na kalis. Ayayatan ka. Ngam ka sa pulak ti anak. Sapay la kuma. Takas tang agpaiso, Tony. Uwin ko nakmat. Ipasigurado kin ka rita. Kat pasensya kan oramidag ti kastoy ha. Uy, maawatan ka. Kat tapnawan may bagbagama. Sigandag sapul iti babae. Ama ka ipaay kanyak iti anak. Wan, addaam mo. Padasa ka kontakan. Kat planuan taan na imbag ti aramidan ta. Tapno saan amabulilyaso. Hello, Insan Lenlen. Di mat agsapsapol ka iti pagtrabaho, ham? Wan man ang alis. Adda ka di amo mapangisal kan kanya? Kaya't mo tagkatulong? Wana. Ura niya trabaho manang. Basta nadalo sa trabaho. Kaya't mo dito'y balay? Wana. Idi pa'y lang ay pagbagak ng alaan na kababaunan nyo ang di mo magkayat. Kaya't ko itan, ta medyo busy ak iti trabaho, Lenlen. O sige manang. Kaano nga ron nga umayak? Sika, no kaano ti kayat mo apa ng rugi? Mabalin mat nga inton bigatan no kayat mo. O sige. Umayak nga ron manang alis. Sige nga Rod, orayan ka. Bye. Kat, agluwas ka nga rod inton bigata na nakaw. Wana nang. Kalaat mo, ti panangayab ni insan mo kun ka. Di mo't nakuna na ide, adi na kayat ti maaddaan iti katulong. Kaya't namot itan nanang. Nagbaliw siguro ti pangadeng na Ala, agsingsingpet kan agan-anad ka nga rod ije balay da nakaw. Wana nang. Urayan yun to ti sweldok ta ipawit ko kada kayo. Ay na anak ko, ornungom kit diti sweldom, tapno addamot kwartam.
Tano pumanaw kanto ije balay da insan mo, at danto aramatem akwartaham. Pag negosyom no iso, Basta mang tada kiti gastusan nyo diti balay, nanang. ay nasaanen. Awan paggastusak ditoy. Ado timulak anateng ken prutas. Basta ikararag ta adi kagsaksakit. Tapno awan ti paggastusan anak ko. Addan ti kasinsin ko ije salas. Sikan ti makisarita kan ko na, Tony. Sige, Alice. Ipasig mo ti bagim kan ko na. Tapno maya si dagtirik na anakan ka. Wen, Alice. Omega, Len. Ta isurok da kita ramidam diti balay. Uwan manong Tony. Ngam sakbay na. Agmerinda ka pa. Nagluto kiti pansit. Ah. Mangala ka niti platong. Wano, yalaan ka. Ket igauan ka Len. Ay, ala, saan na manong? Nakababain man. Di ka agbabain. Iruam mo ti bagim ti balay. Tabumalay ka matan dito eh. Ta saan akatulong ti pangibilbilangan megan ka. O di kat kamangkan ti pamilami. Agyaman nak, manong Tony. Len, ingka itututwalya ni Manong mo at Tony. Aday je banyo. Nalipatan na nga inala titwalyana. Ha? Alan, Len. Tauro-urayan na titwalyana. Sikan ati mangipan, manang. Saan? Tanagapa kami. Ha? Diyak kaya't akasarita ti asawak. Alan, sikan ti mangipan, tarumarak. Diyak kaya't agtalinaad ito'y balay. Tamasursurunak iti panagrup-rupat ti asawak. Manang, Sige, mapanakon. ala. Kunaklano saan nga agap-apad ama ng alis kan manong Tony. Nasingpot damat nga agpadpada. Nga agap-apad agayam. Alice, friend, sumur ka. Hagyang na. Ay na. Pasensya ka no dito'y taagbalin nga istambayak itang friend. Ha? Anong tet masawa? Friend, si Mang Puetan ti kasinsin ko manipod probinsya. Ay, oh, talaga? Kent? Pinanawak ida iti asawa kay Jabalay. Ay no, aging ta. Diyak pa'y lang ma-imagine na panunutan no apay nga aramitan nyo ti kasta. Di kay ka di makonsensya, friend. Mairaman pa iya kasinsin mo. Kasinsin mo pa'y matngarol amis mo. Makonsensya. Nga mawan ti maaramida. Mas rumingbaw ti panagayat ko iti asawa. Hay, tsak amo ken ka, Alice. Imbakak met ken ka idea panunuta maraimbag ti may papaniti dayta. Sakbay nga agdesisyon ka. Pinanunod ko, friend. Makaamuditan noan niya ti sumaruno ang mapasamak. Manang Alice, manong Tony, mangantayon. No, sina, makaamukay ti biyag mo. Apa yan, manang? Awanan ba inday tang asawa? Nauma akong kenkwana. Rumuwarak man langan. Papanamanan. Mangantayo kumapay ah. Mangan kayon. Awan ganas ko amangan. Ha? Ala. Mangantan Len. Di mo ni kaskaso ni manang mga alis. Sige, manong. Manong Tony, agin inom ka manan iti arak. Nakaado ka manan iti ininom ah. Agtugawalin Len. Tado ti kahit kung i-open ken ka. Anya dayta, manong? Amo mading ko. Saan kami na naragsakit itong galmay sa iti kasinsin mo? Kanayon nanti po nagapami. Kas makita man. Kanayon nga wan dito'y balay. Papapanan na nga ta. Mapapan siguro itayan ti lalaki na. Ha? Lalaki? Wen. Dakal tatap ko. Nga da lalaki ti kasinsin mo. Iso kanayon na rumuan. Anya? El nataramitak Len. Kahit ko na sinahan ni Alice.
Ken oras lo. Ken ako na sinahan. Ala, pagsaritaan nyo ang nasaya at dayta, Manong. Saan ko maasina adagos ti ibang bagayo? Agisat ka man kiti, Lenlen. Ay, saanak nga gininom iti arak, Manong. Pasit lang. Oray may salabaso. Please. Di na ko mapahayan. Anan, Kwa, please, Lenlen. May salabote. sige basit lang Manong. When? Promise. Anya sila to yan ko. Manong Tony? Malakip ko tinapasama kiti Rabi. Bumangon ako na. Lenlen. Nakaringgamit ka naman, Lenlen. Nabartig kay Terabi. Sorry Hindi ako malapdan direct na kay Terabi. Ada na pasama kiti nagbagatang ta. Apa yan naramid taktikas chay Manong. Rumwara kung dito sila diyo. Ang mga nusumangpot ni Manang Alice. Saan nga gawit ay Chay? Isa di ka matanakan. Apa yan napasamak ti kastoy Manong Tony. Di ka matanakan. Tanog bunga tinapasama kiti nagbagatang ta. Takderak. Di ka baybayan. Oh, ampay. Di ka ba agawid, Alice? Hoy! Kasarsarita ka! Nagsansangit ka matlatay. Apay nga mi, ngayon palubos mo tikas jay nga aramiden kasawa. Sagita, agsangit-sangit ka. Nagsakit ti barokong ko, friend. Nagsakit. Ay, nako. Tsaka mo ka. Apay mo nga mi, ngayon tulok mo ti plano ti asawa. Apay. Ay, atak ti asawa. Ay. Iso anak kasagana ang nagsakripisyo. Kaya't ko ngagbalin na naragsak ti asawa. Kaya't ko amadaan iti anak ti asawa. Manang Alice, agawid ak kumapay. Ni, awan pailat makabulan mo dito'y balay. Nga magawid kan? Agsubli ak tumatlaang Manang. Naklailiwan ni Nanang. Kailiw ko ngamin una yan. Kalaat sa ti panagawid mo, Lenlen. Lenlen, kasarsarita ka. Kalaat ti panagawid mo, kunak. Kailiw ko ngamin ni Nanang, Manang. Kaano nga rod nga agsubli ka? Inton maminsan matlabikat. Itulod ka na agawid, Lenlen. Ay, saan Manong? Amangan anya timakon na ni Manang Alice. Awan bibiyang ni Alice kanyak, Lenlen. Isa di ka matalaga. Basta kuyugan ka agawid. Itulod kan. Makumikom ka din ni Alice, baraw. Saan yung akadwa nga imay? Well, hindi. Busy di trabaho na. Kinuyog ko ni Lenlen. Agkuyog kami matlang agsubli di balay. Ay katuan na. Mas daawak mat ngamin, tanagawid mat adagos. Mailiw sa. Well, nga ro, Dante. Kailiw na kayo ano. Maikawa siguro. Taitalaang manon ang maisina kanyak ti anak ko. Manong Tony, di na kun urayan tamaodi ak. Ah. Sumaruno akton nga agsubli di balayo. Anya? Namnamaan ni Manang mga alis ti pa nagsubli madagos iji balay. Basta maudi ak. Iso nga umunakan nga agawid. Kano kang agsubli ijay balay da insan mo, anak ko? Diyak agsubli ijayan Nanang. Anya, apay ngay. Basta man jakon.
Sumapulaklangan iti sabali a pagtrabahwak diti lugar tayo. Adda ka di kinaguram, wano di mo nagustuhan ije balay da. Awan, nanang. Basta nauma ako ni Jay. Alang aron, sikati makaam mo, anak ko. Makabulanan manipod pimanaw ni Lenlen dito balay. Ngam aging gayta, saanan ang nagsuli. Awaga ma. Kumusta? Nanyan ti kasasad na. Kanayon ko ateksan, ngam di nakrep-replyan. Pati awag ko, di nasungsungbatan. Imuran san di kasinsin mo. Bapitin na pasama ka, Alice. Ibagam tagpayso kanyak, Tony. Inayat mo ni Lenlen, wano saan. Anya ka din dito nga ibagbagam. Awan riknakin ko na. Amangan no natin nagmatantirik nam kankwana, Tony. Dinto mapasamak din ta. Kan may isa. Gapoy ta arak. Iso ana iturad ko na rami ti kasday. Tony, Sapay ko mga rat. Tagbo nga tinapasamak iti nagbagitan mi Alice. Tapnod tanto anak ta. Kat sapay ko ma. Tamay bilang mong tumat. Kaspud no anak ta anak ko, Alice. No kasta, awanin damag yung itinsan mo, Alice. awan, tadi na sungbatan ti awag ko kankwana, friend. Ala, amangan mo't no kimuran di kasinsin mo. Wrong move sa nga min tinarami di asawa. Ala, kumusta tamangan mo't no nagbungan tinapasama kiti nagbaytanday tasawa. Friend, Anyat marik nam no pud no ti atap ko. Naragsak ka di? diya mo, friend. Kasla maragsa ka na amalidayan. Ay, diya mo. Diyak mailadawan ti marikrik na. Ay, sa bagay, mawatan ka, friend. Orasin mo siguro ng asawa tagsaad itibiyang mo, talaga amariribukan. Nang runakit na iraman, di inosenta kasinsin mo. Makonsensya ka. Nga madalitan. Nalpasan ti amin. Iso atakdaran min nga agasawa da ito'y. Apay ngaglaladot ka, Lenlen. Idi pa'y lang na minsan akalma nakasta ka, anak ko. Awan gaganay gayam. Adda ka dirikrik na, Ne, anyat sangitam ay, Lenlen. Nakabasulak, nanang. Basol nga. Anyat kayat mo asawan. Nakabasulak iti kasinsin ko. Kaniti na marsuwa, nanang. Apay ngamin aya. Anyat ibagbagam anag basulam. Masikugak. Anya? Masikog? Sino tinakasikugkan ka? Ni Manong Tony, nanang. Anya? Apay anaaramid mo ti kasta anak ko. Amumat nga asawa ti kasinsin mo ni Tony. Ngam apay anak relasyon ka kankwana. Sana ka nakirelasyon kun kwa na, nanang. Gapu iti arak, iso anaylawan kami. Anya? Agbabawi ak no ape ang nagpartukak. Anya daramitag, nanang. Nagbunga ti panakailawan may ti asawa ti kasinsin ko. Kat kasano karutay tangay. Anya laangan ti makuna ni Alice no maamuan na dayta. Diya ka mo ti aramitak, nanang. Mabutangak. Di ko maibagbagak ka ni Manang Alice sa masikugak, ha? Isudang agasawa. Diyak kaya ta mamanda. Diyak kaya ta mariribok ng agasawa kapo kanyak. Anak ko. Ilimad tayo ti panagsikog ko, nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax.
Ilimod tayo ti panagsikog ko nanang. Iso adiyo ko maibagbaga ka naman ng alis ti amin. Anak ko, imposible ti bagbagam. Awan ti palimod adi maibutaktak, anak ko. Maamuan tulat ta ni Alice anak si Kuka. Nga uray kasano ti panangilimod mo. Sana balin Basta di na maamuan ti ama ti sikog ko nanang. Anak ko, Diyak ngamin pulos ni namnama ti kastya na pasama kanyak. Mabainak kada kayo. Kagurak ti bagik no api anaramit ko ti kastya. ala, di mo kuraan ti bagim, anak ko. At datitan, awanan ti maaramidam, no di ti mangaklon iti amin. Aywanam ti sikog mo, tapno na salun atto, nga ipas ngay mo. Apay nagsurutan dati kasinsin mo yung lugar na. Hinta kong staan. Amon tanoan yan ti kasasaad na. Panag ko na. Nasaysaya at no si kalaangan ti mapan. Taamangan numabain. Kan mabutang ti kasinsin ko kanya. Ha? Pakaamuan na kadagos no anya ti damag, Tony. Saan nga pa nasasaya at nakadwa ka, Alice? Ibaga talata nga amumon tinapasama kala kami. Anya? Ay, sige nga ron. Duwata ang mapan, Tony. Naimbag nga oras yu, auntie. Umay kami man. Da kayo matgayam, Alice, balasang ko. Ala, sumrag kayo. Agyaman kami, auntie. Nagyaman kami, auntie. Adda ka din ni Lenlen, auntie. Adda iti silid na. Awan ngamin gaganay gayan na. Isung agpupupuklatan iti silid na. Anya? Mabiit laeng taya bak balasang ko. Agsarsarita kayo, tagluto ak iti pagsasangwan tayo. Manang Alice. Jakon kaya tagsubli iti balayo. Saan ka mabali na pilitan? No talaga adi mo kaya tagsubli kada kami, Lenlen. Adda kang runaan arason. No apay nga imay kami. Umunay ta amin. Kaya't ko tagkid daw iti pamakawan kan ka, Lenlen. Kapit napasama kiti nagbaitan ta. Di ka matanagan. Tamon ni manang mga alis tinapasamak. Wan, Lenlen. Napakawan kon ti asawak. Inlawlawag na ti amin kanyan. Nakainom kayo kano? Isa na pasamak ti kastay. Pakawanan nak manang. Jak ni namnama ti kastya na pasamak. Kontra iti panunot kan riknak ti kastya na pasamak. Ala, di mon pa kariribukan dahi na. Awatin tayon ti amin. At datitan. Kat, kumusta kay tan? Day tangarod ti parikot manang. Jak ko may baga na ito eh. Kunak nga ilimad ko kada kayo. Ngam, tangay among matkaya man. Masapo lang ay bagak. Ngamin, masikugak. Anya. Di ka madanagan. No nagbunga ti pan nakailawan nyo. Ipaay ni Tony ti responsibilidad na iti anak na. Wen, Lenlen. Pakawanan na kumamat. Tanaramit ko ti kasjekan ka. Diyak ang gagara ti amin. Gamnupay kasta. Makasagana ka mangipahay iti responsibilidad ko kas ama ti anak ko. Ala, Huston. Di ka nagsangit lan. At daditan, iso nga awatin tayon ti amin. Ang yaman nak tamawatan nak manang. Kunaklano kagura nak. Uray guraan ka. Saan matla may sublin ti napalabas. Iso nga awatin tayon dayta. Ang yaman nak manang. Sige nga Rod. Saan kami ngagbayag? Tadapay trabaho mi. Mangibati kami iti busbus sa makwarta.
agpa-check up ka. Kan gumatang ka iti vitamins mo, tapno na salunat kayo iti sikog mo. Agsubli kamin tumanan, Lenlen. Kat, anyat mariknam ita, tana ibagamon ti agpaiso ijay kasinsin mo, anak ko. Medyo nabang-aran tiriknak, nanang. Kaslan naparutan iti siit ti barukong ko. Ngam, nalidayak latta. Ngamin, nagsikuga kabalasang. Ay ayak ti bagik. Kastamat ng tipas ngay kuntong anak ko. Diyag ngamin pulos inarapaap ti kastoy. Naragsa ka pamilya tinarapaap ko abuklan. Nga mapay akas ti tinagbanagak, nanang. Ala, awatan tayo ti kasta nagbanaga, manak ko. Agkararag ka, kat dawatom ti panarabay ni Apo Diyos kan ka. Naayat unay ti Diyos, anak ko. Saan nakabaybayan? Panubok laeng daitaken ka. Isu nga agpatipkar ka. Kat ikarik at ikabaybayan, anak ko. At daak laeng ditoy amang bayabay kan ka. Babaan ti tulong ti Diyos, anamarso. Kabagis, nagkapunsabi dito balayo da alis. Wan kabagis. Sa tida pa mo imay di balay. Oo, na yun da yung anak ko. Agdardaras da siguro, kabagis. Ay, win kayang kabagis. Kung namasikog ni Linlin akala ka. Asino nga tinakasikog kan kwa na? Dayan nubyo na. Awan makikita ka kuyugan na nubyo na. Ay, Asino tinubyo ni Linlin ko na? binilinak ni Alice ajak kano ibagbagakan ka ti may papan iti daytoy. Ngam kabsat ka. Isu arumbeng la amaamam daytoy. Jak kayat tagilimad kan ka, kabagis. Ha? Anyat kahit mo asawan? Dumgag ka, kabagis. Ibagakan ka tinapasamak. Kano asino ti ama ti sikog ti kaanakam. Alis bakit? Inak ituludan ni Linlin itabasto na. Sumurutak, Tony. Di mo tada trabaho? Basta sumurutak. Aglangan nakpay lang iti trabaho. Sa baling aminan ti madlaw ko kan ka. Ha? Di na kun awisan amang sarungkar kinilenlen. Kayat ka di asawan dayta. Ama development tirik nam kan kwa na. Mananggatap kalaunay alis. Dahil sikog na lang ti makagapo. No apay ang mapahanag ijay. Basta sumurutak. Saan amabalin asikala ang timang sarsarungkar kinilenlen. Umadanin ti panagpas ngay mo, Lenlen. Dakkelan ti tiyan mo. Uwan, manang. Nalok magsiguro nga ubing tipas ngay mo Linlin. Di ka unay mangan itinasamit. Tapno saan alumok magtisikog mo. Tapno saan ka amarigatan nga aganak. Uwan, manang. Oh, at iti kwarta, Lenlen. Busbusam bayat ti kaawan mi. Ado una yung tinaitid yung kanya kakwarta, manang. Alakit din. Tapno magatang mo amin na kayat mo akanan. Kat inton umay alawas, umay kami manan. Takadwaan da kanto amapan iti ospital inton agpas ngay kan. Uri saan kayo nga umay, manang? Mataktak kayo laeng. Adamat ni nanang akadwak. Basta umay kaming to, sakbay ti panagpas ngay mo. Nasayaat, tadi mawas kayo dito balay alis. Kanayon kayo umapaligay balay daan tem. Ngamdi kayo pa'y makadawas dito balay. Pasensya kayon, tani busy kami ngamin. Kanayon kami agdardaras, tatang. At nasa uni ka bagis ko kanya. May papan itisikog di kasinsin mo. Pudno aya, aputot ti asawam di sikog na. Unay mata ni auntie. Kunak mat adi na ibagbaga iti sabali ti may papan iti dayta. Kabsat nak ni Antay. Iso nga awan ilimod na kanya.
Pudno aya, ti imbaga na, anak. Wan, tatang. Awanan ba yung garod ti asawam ano kas ta alis? Tangiwat yo, tatang. Eh, Amangan namangag na kayo ti asawa. ora mangagda, kay pudno may awanan bang! Adda ka nga asawa na, ngam tinutupan na di kasinsin mo! Di yo amo tinapasamak. Iso adi kay sumanaong. Amok tinapasamak, tana istorya na antim kanya. Nabartag da ka na. Ngam saan nga umdas arason da ita? Talaga kidingag da pa naggusto na iti kasinsin mo ha. Iso nga impampamuspusan na ta amin. Sige, sige, mapan kami tani. At dapay lakad mi. Oh, At titikwar tayo. Mapan kami, tatang. lalaki timpasgay mo lunlen. Uwan nga, Rod. Karopro pam ti ubing, Tony. Wanalis. Ay na. Oh, andan anak ko. Yes! Len, thank you, ha? Kahit kasuan, thank you. Ngamin, di mo pinaypayan ti sikog mo. Ala, agawa am ti agpapigsa, Len. Tapno makaruwar kayo dito ospital. Inakitulod na itidaya pa rin ni Balong Alis. Dua tama pan. Talaan tan ti anak mo. Anya? Di ta ko mabiglaan ni Lenlen. Ang mga nusaan mo manugot. Jak ngaminan kayat ter aramitan. Ti kanayon nga ipapan mo iyabalay na. Jak amuno talaga at ti anak mo ti gaggagaraon ijay wanoan niya. Alis, si kate asawak. Si kate ay ayate. Basta, kasaritatan ni Lenlen. Lenlen, da ito isingasing mikan ka, kat para iti pagsayaatan. Kan pagsayaatan ti anak mo. Pagsayaatam ko na, tapno nawaya ka manan. Kat pagsayaatan mo ti anak mo, tama ipaay amin akasapulan na. Di ka maawatan, Manang. No kayat mo, alaan min ti anak mo. Tada kamin ti mang padakal. Anya, Wan Lenlen. Ipay mi amin ang kasambulan na. Pagandalin mi, kan ipatag mi. Saan mi abay-bayaan? sana. Diyak kaya't namaya tayo ti anak ko kanyak, Manang. Taanyat kayat mo. Agtalinaad kan ka ti ubing. Kat kanayon mat asarong karan ti asawak dito eh. Kasta ka di. Anya lang ti sawan dagiti tao. Numaamuan daan ni Tony ti ama ti anak mo. Si kamot lang ti maibabain. Iso nga umanugot kan. Alaan min ti anak mo. Total, dakkel mat lang ti karbangan ni Tony iti ubing. Taputot nga dayta. Saan laasi ka ti akin anak kin ni baby? Lading itag Manang Alis. Ngam, diyak umanugot. Diyak itad ti anak ko kada kayo. Kung nakumat ngamin gan ka, at di mo piglaan. Anya ngay, saan lakat nga rudan nga imanugot? Napatag ti ubing kan kwan. Iso adi na kayat amaya dayo iti sidong na. Inayaayo tapay ko mangamin. Di ta ko mapinigla. Basol mo da ito, Alice. Ala, bayam. Tamang panunutak iti sa bali a pamuspusan. Tapno maala ti ubing iti sidong ta. Wen, Alice. Aramidan ta ti amin nakabaylan ta. Ang mga ayaw kinilenlen. Hello, Lenlen. Kumusta kayon iti anak mo? Nasaya at matmanang? Kayat mo tagtrabaho iti abroad, Lenlen? Uwan ko maang, awan mo't kwarta ka busbusak, Manang. Kan awan mga awil iti anak ko. Tapos aray ang sakit mo to ni Nanang. Di mo pa kadanagan dagita. Tada kami iti asawak ti makam mo. Tulungan da ka nga abroad. Da kami ti gastos. Ken no maitalak mo ti anak mo kada kami, da kami ti mga awir. Di ka madanagan, ta saan mi abay-bayan ti anak mo. Masapol ngagtrabaho ka, tapno makaurnong ka iti pag-iskwelan to ti anak mo.
Manang. Panunutam ana imbag ti singasing ko, Lenlen. Nabibiit ti panagurnong mo iti kwarta. No ijay abroad ti pagtrabahuam, Lenlen. Kat umanugot ka, anak ko. Kayat mo ti agabroad. Uwan, nanang. Kat sa bagay, sigurado asan da baybay anti apo ko. Tanapatag ti ubing kadakwada. Nang runakin ni Tony. Kat rogyam ka din ti mangilakad iti papeles mo. Uwan, nanang. Iso amapan kami ijay syudad inton bigat. Kadwak ti anak ko. Ta isuda pay lakan no ti mga awir kan ni Balong. Ay katwan anak ko. Ay nakarumat nga minmanen ti sakit ti sikat ko. Agkin arumat ti sakit na. Bayan nyo, tano da kwartak. Ingkay ti ipa-check up dayta. Umutang tayo pay lang iti pagpa-check up yun, nanang. Wento, anak ko. Saan pa'y laday tati panunutom? Takabaelak pa'y mo't nga ibturan ti sakit na. Nagwapo ka talaga to, anak ko. Hindi ka unay agak nga agak. Taamangan mo makaliing. Alice, magyamala ka. Gamin, inawat mo ta, anak ko. Gapuday tay tinalaw sa panagayat ko ken ka, Tony. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Nakasagana ak ngagsakripisyo para iti pagragsakam. Magyamala ka, Alice. Kat, anyat imbagang tinilinlen. Imbagak abayat ti panangipagnana iti papeles na para abroad. Ibati na ti anak na ditoy. Tadat at mga iwan. Oh, kamaudyanan na. Naalat amot laingin ni baby. At da nagtawid iti sanikwa ang mapanawan tanto. Wan, kat ipasiguradok asaanan amaya dayo ti anak mo kan ka, Tony. Pagabrudak nilenlen, tapno maya dayo iti anak na. Alice, agreeing ka. Nagsakit ulo ko. Alice, Apay, nagsakit iti ulo ko. Diyak kabalan mo. idi kalman pa'y day ta sakit ti ulong. Kunak magpa-check up ka. Ngam di mo mit kayat. Mawala, Alice. Tulungan na ako. Apay ngay, agpiwis ka matan, Tony. Aglingat kay tinalamiis. Itaray ka laangan ni Diyos pita. Apay, andyan na pasama ka sa asawa manakaw. Naku, matos ti asawag tatang. Adda ka no pimtok nga urat iti ulo na. Ala, asos, kasanditan nga. Umay kayo pa'y dito'y syudad tatang. Kasapulan kayo itagon daway. Sige, umayak anak ko. Natayin ti asawag tatang. Wala ron anak ko. Biglaan mo ipapatay na. Di na nalasatan pinapagtag na anak. Awanan ti patpat gakunay nga asawag tatang. Manang Alice, makipagladingit kami. Kadwak ni nanang. Agyaman ako na Lenlen. Itatanay tabon ang ti asawak. Agsarita ta itinasaya at Lenlen, ading ko. Ngamsak pa iti amin. Kayat ko pa'y tagkid daw iti pamakawan kan ka. Inarakop nakmatan. Manang Alice. Pakawanan nak, ading ko. Dakkel tinagbasulan mi iti asawa kan ka. Diyak amo no mapakawan nak iti daytoy. Nga masapol am amuam. Anyat kayat mo asawan, manang. Dungag ka. Ta istorya ag ti amin, Lenlen. Masapol nga ibagak ti amin kan ka. Ngamin, diyak kabailanan ti konsensya ading ko. Isu asapay ko mapakawan nak. Diyak pagarupakas tagayam ti plano yu kanyak nga agasawa, manang Alice. Wan, Lenlen.
Jak maipaayan iti anak ti asawa. Iso asori manan ading ko. Agragot ni Tony amadaan iti anak. Kat gapo iti nalaos a panagayat ko ken ko anak. Impalubos kong aramidan na ti kasjay. Ngam na amiris ko abidot day jay ading ko. Pakawanan na kami kumaiti day di asawa. Nalpasan ti amin, manang. Sana na may subliti na palabas. Iso nga, aklo nun tayon ti amin. Mapakawan kayo, manang Alice. Agyaman naklanli. Kanuan gayam. Adda nagsaritaan mi iti asawa ka para iti anak mo. Adda itad ko at awid na kada kami. Kan mang tadak iti kwarta. Tapno adda pang rugyam nga agnegosyo. Di mon patuluyan ti agabroad. Tapno saan mo ama panawan ti anak mo. Si kamat lang ang timang padakkel kan ko na, Len. Agyaman ak narod no kasta, manang. Ket no kayat mo, tulungan ka amang ibangon iti negosyo. Alaman nga rod, manang. Jak ngamin kabalan day tan usisyak. Kasapulak ti tulong mo. Wan, aramidag ti amin nakabailak amang tulong kan ka, ading ko. Kas pang sulnit ko iti nagbasulan mi iti day di asawa kan ka. Kat aginggat kabailak, tumulong nga kada kayo. Sabali pa'y ti itad ko para iti anak mo. Kan ti pagpuunam nga agnegosyo. Agyaman ako nay, manang Alice. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ala, itulod kayon tata. Kasla saan nyo matan akabailan ti agawin? Di ka matanakan kanya. Kabala kaya wait di bagay ko rekas tayo. Parte ka. Amang ano anya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matanakan. Lakaya kon. Mano atawanin nga. Agaw-awin ang iti. Kastoy. Ngamawan mo dakas. Ano paspat. Sama kanya. Anya? Dito yakan. Ala. Sa kunti makamo nga gawin. Sige nga ro, tata. Agan-anad kayo, ah. Ay na, kunakon kat, nabartag ka man ang lakay. Sa di naman nanaya tinapan mo na kiinuman. Nagapuang idayan na bilain. Nagsasat kami. Kasangay ngamin niya tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, sanda kamuta paritan nga uminom. Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakaawid ka pailaan. Wampay na puta ka, napanak, naginom mo dyan, nagawid. Uray ka sa nun, barna ka, makawid ang bakit. Nala, gusto nga rodan. Hingga maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan dagiti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Anyamot ni Lolo, Lola. Nabarta ka nagawid di rabi, sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto ta sumanaumat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana. Ay, malapasin siya. Amon, apokwan. Nagawid ak inton malamig di balay ta, jaya ka maturog, Lola. Jak kayat dito yan. Anya? Jak maanusan ni Lolo, nakos dyan na bartek. Sana maumumang agsasaw, uraging gat parbangon. Anya? Nabartag man na ni tatang nagawit idirabian ako? Uwan tatang, saan nagpakaturog? Manipod si Mangput, aging gat parbangon, sumanao. Ay, unay ni tatang. Talaga di na maikat na dyan ugali na. Kat anya ngay nga rod, uray kas dyan na asuman na o. Tinapatag,
Saan atay agwala no nakainom? Day lang ta sa asao. Saan amabambanog? Sa bagay Iso na lang, tadi na paturugan ti kabalay na no kasya sumanaw. Maalabay amon. Ang mga numapan mo manunungtan ni tatang. Wala paiso tatang. Baybayan yun, usawa na ni Lulo. Agyaman tasaan na naira na nga daki di balay. Ang mga no pinagsasawa. Nay, si kamot kayam, Waldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, tsaka mo no napanan namanon. Ay, ang mga nunapan mo nagbirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga nunapanlay di bangkag. Nasaya to kasta. Nukas dyan nakainom ni tatang. Kaya't sumanao. Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Sana nasaya ter aramiden na. Laklakayan nga awan manaknakem na. Di nalar aramiden ng tikas dyan. No, dak diti balay. Ang mga no pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Dito'y tayo ka di balay nga iselebrar. Hindi nga roti pang panunutak. Nasay-sayat sa no di ayan datatang. Tanalawlaw ti space ijay. Nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ang makaumay ni nanang. Di namot kayat ti umay dito'y. Huwag nga rod. Ibunag mo to nga rod dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siyak ti makamo. Ay, huwag kayam. Di mo liplipatan nga awisan dagiti katrabaho, ama. Awisak mat dagiti katrabaho. Wen, lakay. Sigurado nga umay da. Wen nga paysuan nyo. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak ijingal daw. Okay, agyaman na, pre. Ay, wen gayam. Ijay ka di balayo. Ijayan datatang. Nalipit ti space iji balay no bilang. Una, sigurado. Mabartek tumanin ni Tata Mayong. Samat siguro. Dakmat. Amumat. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay mo't kitiya. Ala, wen. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo di day. Aging kay tala. Kaya kon. Ada matatao tiyag tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailatan na nakaw. Amoy mo't kanya ka. Mga nalatan na mabisinak. Kasto nga ben. Pre. Isuro ka may papaniti trabaho. Denggan nyo tibaga ka. Tatang. Kanya kay mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Kasto na yun ti bartak yo. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. Ala, husto daytan lakay. Nabartekan ko nakmart. Amo ka naparte ka. Sa anak mo nga gulgula. Wen angam nakababain ka dagiti bisita. Itay ka pa'y laasuman na udita. Ulit te bagbagam. Kanya kay mutan tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung ada kay lata dito sumanaw. Sumardeng kayo no buyatan ka iti danaw. Aya. Didak pagpungpungtutan tatang Talaga asuyatan kayo iti danaw. Aya. Di kay pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damangag ko sa uyaw. Ay, nakababain ka dagiti bisita dahi tangar aramiden nyo. Anya. Ay, Waldo anak kao. Apayakas niya mo ti panagsasaom kanyak nga ma'am.
Kasanumot ngamin tatang. Kat kasya mo teraramidan niyaw. Amok met na bartekak. Ang mure kas jay. Saan kumamot kas jay ti bagama? Sa pa iti mismo asang wanan dagiti babarkadam. Amaw, lakay akon. Ngamiti da ito akin na lakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kasjay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagawan na pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko kan kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Akasangay ni nanang yaw inton sa badaw. Amang ano nalipatan yaw. Saan, tatang? Saan mi analipatan? Hanggang pangasiyo ko ma, tauray saan kayo nga agawis iti sa bali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kayo tumanon timang mangeg. Sa kay tuman asaon. Anya? 5 kayo lang amin nga awan sursuro yaw. Di kayo lang amin agulimak no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayo nga umay. Ta saan kayo nga imbitado. Anya? Lakay, apay mat nga may nakas di timbagam kinitatang. May na makapungtot ti ore asinaw no kasjay timang mangegam. Nakababay, nagano bisita. Win ngam Oh? saan kumamot akas di timbagam. Mabalin mat nga inay ayom kumaama panlaengan maturog. Ay na, amuyo mo't no siya ti makapungtot. Ibagak ti bagak. Amak manday tawo no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang waldo. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bidot ng road. Alangan mo't abay-bay Maruam nga min no kasjay. Waldo, may sakamot nga ama. Kas itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Suman na ulaang nukas ti ama bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. Maklaw, tinaramid ka anak tabakay. Pinagsasawan nak, imbabain nak. Hanya nga rod ngay. Kamanipod mo't ide kas ti ugali ni Waldo. Nalaka makapungtot. Sapay la kumatadinan tumapadasan ti mapagsasawan may. Nalala huston. Bareng makapanunot ti anak ta kat umiagkid daw iti pamakawan. Patsyam, kano nakahahay pride. Nala. Datan na naganak na ti mga awat kan kuana. Gapo iti kasjay nga ugali na. At danto latagundaway ang makapanunot. O lakay, aging ka dita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayanda tatang. Anya taramidag ijay ngay. Inka agkid daw iti pamakawan kada nanang. Nang runa kinitatang. Tirumbungag kid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya? No sana kasjay ti aramid na. Di jak kumamo pinagsasawan. Na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Adula amin asaom ako na akon. No awan ibaga masabali pumanaw ka na. Anya? Ditak man isuro na nang, tatang. Amok teraramidag. Anya? Darnel. Ada ko ni tiusto nga edad. Amok tinasayaat kan saan, tatang. Anak ko. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo. Iso adumag ka kumamot kada kami iti inam. No kastoy nga day bagbagami. Dumungag ko nan. Kasano nga dumungag kahit saan met ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya. Ala, panawandak ditoy. Ang mga nun niya pati maramid ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabot ko, Daryl. Ha? Nabartek ka. Kas makita man, nabarda nga. Yan, bagampal lang. Anya? Nakita mo lang ako doon na nasana nalintag di panagnak. Ala, labsan ka man laungan.
Ang mga nudyak makapagtapil. Katanya pa'y timaaramid ko kan ka. Oh, patsam. Ay na pare, nagalas at talaga ti ugali jay anak mo. Ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagi pa nyo dayeng ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit di dayay. Nukas jay lat na ti ugali no. Kanayon mi matapalpalagipan. Ay, wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni tatamayong. Anya, awan pa ilan ni Darrell bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumaninday jay nga agawin. Una yan. Talagang awan dengdenggan na apang magbaga. Wan nga rod. Numaminsan, jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramidan ta. Awan lat naman ti panagbalbaliw na. Hala, kasaritak to ti anak tayo tun sumangpet. Siyak ti maka mo. Daril, rabiin, ngamadna ka pa ila dito yung agin inom. Una, tatak. Abay, anda parikot na, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay dagiti dadakkel mo. Awan, bibing. Ikaw naman iti masab. Buti ti arang tayo tuloy ko ti akin namin siya balay. Ano? Ikaw na! Sana ka pumano dito eh. Kasi ka lang nagwala dito eh. Ituloy ko na ginom. Darrell anak ko. Gusto ko man dahil pa nagininom mo. Ha? Nakainom ka si Mang Pait. Ngamadda pa imot mong anak. Apa nga minayatatan? Anya ti parikot siya ti panagininom ko. Kadyak ba't daw-dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo? Anya, wen, pudno day ta. Kwartam tigat gatang mo. Ngayon para kanyak. Pampanunutag ti salon at mo anak ko. Ano lamin? Tiyam mo, alakay. Hindi ka man lang dyan. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masersermunan. Ala, pumano ka? Ang mga nadyak makapagtapal kat may buyat ko kada kayo ti arang ngayon naman. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamot ang nagkurang iti pamagbagakan ko na. Nga maapay akas niya mutan. Yan nga roda. Kabalan nakmat na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay la ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Mariknak itan tinarik na day di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kinkwa na idi. Lakay. Agbabawiak bakit? Nagaman yan ay. Awan mo't tanday di tatang pagkidawak iti pamakawan. Agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapilis ka matanak ko. Papanam? Itangal daw, ti pumpun di aman ni Roy agayam ko, nanang. Isa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngampang nga asim ko Di ka unay uminom no aday pasangod ang arak. Dependin to, nanang. Ay, awan pa ilang di anak ko. Sigurado ang nabartek mananday dyan sa sumangpet. Ay, sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko idi ka ni tatang. Diyos ko, pakawanin na ko Gapiti nagbasulak iti amak. Kat sabay ko tanapakawan nak tayo di tatang ko. Tatang? Nasayata dakan boy. Tatang? Apay nga narakop na kanak ko.
Naggapom ka di. Tatang! Oh, apay ngagsangit ka. Ada ka di parikot mo? Pagkawalandak ko matatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Imatindarak iti pan na kay tabon, diya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apam magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbabawyak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipot ita. Agbalbaliw akon. Kat aginggat ka bailak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputa na ka-amiris kan. Kat sapay la ko ma. Tagtultuloy ang dayta apa nagbalbaliw mo.